Abisi jokdet pu ako nangli arju ingke. Nelitum non karjulo lake. Non ke pidampo, kagos ke pidampo labang ke. Recounting chot kali, netum abang ke election ako dothu nangji pusi kipu. Mandate nangli kroi-iklo ma laso public mandate abang? Laso mandate ke non ahut ke ilitum ke lake kroinu. Athema magazine along ta bang research pen ketok atum do. La EVM ke ilitum le mobile phone le Bluetooth pen jat ta pinchongdet titi ason, a number anta lar-et titi ason lake lar-et un. La apotsi lake Bluetooth pensi kelarlo, jasemet ke. Lapen counting ahut ta hala computer kaselam atum abang arokom, halatum abang non ta nanglitum ta pulo, la 10,000 ke konat ni pen nangpeklangdet ke di. Lasi lason thakthaksi non ili kachinidun ke 10,000 konat ni ke konat ni pensi peklanglo batai si. Abatai batailo mene ke lake. La apotsi non ahut laso EVM pen counting kadokave ke lake me-o-e lake, netum ta ahok lake kechok binonglo pen netum kroikre. Nangtum aningkanvang ason puver asonsi re-election abang dothu nangji mate nangtum nelitum re-election ning ahang kalanglo, re-election dothu nangji, sapha-et pen re-election dothu nangji, ingkirjir pen. Jongsi ilitum adet itum Karbi akhei, inglong arat akhei jongsi ke kereng nangji, itum alongri jongsi kecherai nangji pulote lake re-election dothu nangji. Sir, non nanglitum kachingvai ateng pen te nanglitum chikroidunlo ma la result declare ji aphan? Bang declare detlo ke, lake bang declare bor-idetlo, lasi nelitum ke lake chokche pu lahai. Complaint pini hai pilo ma? Complaint ta pilo. Komat aphan sir complaint? RO aphanlo, returning officer aphan. Bang adim ke anta result le mo pensi keklanglo, non dak Diphu abang ke non ta baji kep kepleng pulo declare de ko. Kalang laso la hehui ka la kheli meli kaselam apotlo pusi nelitum matha lake. Along along counting athai ta do-o apot jo, long phi pi apot. Te karjulong ateng nanglitum DC ma'am aphan ta isi information pidamlo pu, alangli kopilo nangthak? Lake alangli hala rule isi guidelines pen hadak ketok dokok. Difference jongsi ongpik kangjang pulo tangte la jer sovet ke count kedet nangji pu, count kedet tame pu jo hadak ketok. Guidelines along lake neliphan nangpeklanglo. Guidelines ECI atum a-guideline along do kedo. Non a-difference ke 4147 arokom. La long pho lone polling stations hisap thu, lakha et sita hedi la natji. Anke ilitum a-difference BJP pen neli second position pen a-difference ke lakh isi ta sose ke ante. Non kapeklang ke. Jitu seta bang keche atum si kehailo he. Karbi Anglong ke election itum aphan keche atum si itum aphan nangperemdetlo, inglong arat, Khilonjia, Ohomia lapen Adivasi atum aphan ke keche atum si bang Bengal pen kevang, Bihar pen kevang, lapen ha Bangladesh pen kevang atum si ilitum aphan nangperemdetlo. Nahele. Sixth Schedule টো আকৌ পাৱাৰটো আকৌ ৰেষ্ট'ৰ কৰিবলৈ আমি কৰিব পাৰিলোহেঁতেন, কিন্তু এইটোতো নহ'ব। এতিয়া ইলেকশ্যন ৰিজাল্টটো জানা কথা, এইটো আমাৰ বিহাৰৰ পৰা, বেংগলৰ পৰা, বাংলাদেশৰ পৰা অহা মানুহে এই MP ইলেকশ্যনটো জিকিছে। আমি ট্ৰাইবেলসকলৰ, খিলঞ্জীয়া অসমীয়া আদিবাসীসকলে জিকা নাই। এইটো বেংগলৰ, বিহাৰৰ আৰু বাংলাদেশৰ পৰা অহা নন ট্ৰাইবেলসকলেহে জিকিছে ইলেকশ্যন। ডিমা হাছাওৰ বিষয়ে কিয় ক'ব নেকি? ডিমা হাছাও। ডিমা হাছাওটো এইটোত মই এইটো এতিয়া ক'বলৈ দৰকাৰ নাই, ইমান দৰকাৰ নাই, এতিয়া কাৰণ এইটো যিটো বিসংগতি হৈছে, এইটোৰ ওপৰত আপোনালোকে এতিয়া কি কৰিব? কি বুলি? এতিয়া যিটো বিসংগতি এটা আপুনি কথা উল্লেখ কৰিছে, এইটো বিসংগতি হৈছে এটা, এতিয়া আপোনালোকে কি ষ্টেপ লওক? কিবা মই ষ্টেপ লোৱাটো মই ৰিকুৱেষ্ট কৰিব খোজোঁ। যোৱাবাৰো মই ইণ্ডিয়া ব্লকতে আছিলোঁ তেতিয়া, এতিয়াও আছোঁ ইণ্ডিয়া ব্লকতে। তাত থাকোঁতে মই ৰাহুল গান্ধীকো কৈছিলোঁ, এই EVM ছিষ্টেমটো ল'ব নালাগে বুলি। সেইকাৰণে EVMটো আমি অপ'জ কৰোঁ। অন্য দেশত এইটো অলৰেডি ডিছকাৰ্ডেড হৈ গ'ল, ইয়াত কিয় ব্যৱহাৰ কৰি আছে? এইটো ব্লুটুথেৰে টেম্পাৰ কৰিব পাৰে, এইটো একো ভাল কথা নহয়। এইটো ডেম'ক্ৰেটিক ৰাইটছটো মানুহবিলাকে যিটো এক্সাৰচাইজ কৰিলে, এইটোতো আকৌ নষ্ট কৰিছে। Thank you. Thank you.